Видза олан, эфирын «Вочакыв» уджтас. Но мый, арнас кыдзкӧ вот ме казялі, йӧзыс кыдзкӧ бара локтӧны гортлань, лэбачьяс мунӧны, кыдз шуасны, ортсӧ, лун вылӧ, а йӧзыс локтӧны. Вот талун менам тӧдса Прокопий Габов локтіс Коми муӧ, тӧдчӧда нӧшта забыльда, забыль. Бур лун. Бур лун, Прокопий. Да. Доробо, Александр. Да. Кыдзи шуӧ? Доробо. Доробо. Да. Убастӧ былах телевизор видзӧдысьяс, ми на тыым Прокопий Габов. Та ме шуа сэтшӧм дыр якут кыв вылын. Вот, вот, да, вот, вот. Чолӧмалі. Ме заводиті нин висьтавны, мый, кыдз шуасны, йӧзыс локтӧны гортӧ, да, выль тӧдӧмлунъясӧн, да, и, кыдз шуасны, ортсысь. Тэ зэв дыр кад эн вӧв тані, и мен зэв нимкодь тэнӧ аддзыны миян студияын, Коми муын. Ог тӧд, дыр-ӧ кежлӧ тэ бара локтін, а тӧда, тэнад бара на виччысьӧ кузь туй, кузь туй. Но тэ заводитін висьтавны, мый тайӧ якутскӧй кыв, сідз? Да, сідз, якутскӧй кыв, да. И мед тайӧ, кыдз шуасны, чолӧмасьӧмсӧ велӧдны, кымын тӧлысь ковмис тэнӧ новны? Да, прамӧй дыр. Кывъясыс налӧн зэв кузьӧсь, и уна гласнӧй буква, да? Убастӧ былах, да? Ага. Вот, ну, быдторйӧд мортыд вермӧ велӧдчыны. И кор ме сэтчӧ Якутскарас веськалі тӧвнас, февраль шӧрын, быттьӧ ме мукӧд государственнӧй карӧ веськалі. Тэ быдлаын сёрнитӧны ас кыв вылын, ме нинӧм ог гӧгӧрво. Да. Автобусӧ пыран, якут кыв вылын, магазинын, удж вылын, театрӧ мунан, быдлаын сёрниыс мунӧ якут кыв вылын. Но тэ ӧні кӧсъян шуны, ӧткодявны комияскӧд, наверно, да? Сы вӧсна мый миян шойджыка, гежӧда сёрнитӧны ас кыв вылын. Ну, да, ме Миннацад уджалі, да, ми, конечно, коминад ёна жӧ сёрнитам. Тӧдам, мый комиӧн ёна сёрнитӧны Коми муын. Но Якутияын, конечно, ёнаджык ёна. Ведь даже босьтны кӧ карсӧ, якут кар, Якутия кар, сэні 300 сюрс гӧгӧр морт олӧны, и 50 процентыс якут кыв вылын сёрнитӧны. Миян Сыктывкарас, наверно, кӧнкӧ сідз жӧ, или этшаджык? Сыктывкарын этшаджык, а миян жӧ тані 25 процентӧн висьталӧны, да, коми кывъя войтырыс олӧны. И сэн нӧшта олӧны мукӧд кывъя войтырыс, киргизъяс, мукӧд тюркоязычнӧй войтыр, и найӧ ӧта-мӧдсӧ ёна гӧгӧрвоӧны. И сійӧн общӧй сёрнитӧмыс, кыдз шуасны, меным гӧгӧрвотӧм. Ага. Да. Якутъяс тюркскӧй, да, тюркскӧй языковӧй группаӧ пырӧны, но асьныс висьталӧны, и неуна на дорӧ воӧма и монголъяслӧн сёрнияс, кывйыс. Видзӧдлы. Да. А вот сійӧ, мый найӧ сёрнитӧны якут, ну, асланыс кыв вылын, карас ёна. Гашкӧ, тані нӧшта на и, ну, шуам, причинаыс, мый налӧн менталитетыс татшӧм, ну, лунвывса, тюркскӧй, найӧ пӧжджыкӧсь миян дорысь. Ну, и лунвывса, и войвывса, и ме чайта, мый найӧ ылынджык Москвасьыд, и найӧ тайӧ вот чужан кывйыс топыдджыка пукалӧ му вылас, асланыс му вылын, и пыдісянджык велӧдӧны, и школаын велӧдӧны, и быд лун олӧмын. Да. Быд лун олӧмын, да, вот, национальнӧй, нэмӧвӧйся традицияяс зэв топыда кутӧны. Оз сэтшӧм кутшӧмкӧ министерство да, культура министерство или уна сикас министерство уджал, уна сикас войтырлӧн министерство. А быд лунъя йӧзын, быд лунъя олӧмын бура водзӧ нуӧдӧны ассьыныс культурасӧ. Вот ас вынас велалӧма да ас вынас котралан паркын, да, 5 часас воӧн. Зэв уна сэні ветлӧдлӧны канадскӧй ходьбаӧн тані, да. Бедньӧн. Бедньӧн, да. Скандинавскӧй. И найӧ асьныс чукӧртчӧмаӧсь, вот, май 28-ӧд лунӧ меным шуӧны: эн на мун, ми тан пондам паныдавны гожӧм. Шонді, матысмӧ шонді локтӧ, миянлы шонді ставсӧ сетӧ, да? Быдмӧгъяслы, йӧзлы, и пемӧсъяслы. И кутшӧм ногӧн найӧ паныдалӧны гожӧмсӧ? И вот, мый нӧ, вӧчисны бипур, бипуръяӧ пукталӧны ас пӧжалӧм ӧладни, висьталӧ, жертвоприношение, но вир босьттӧг, да? Сійӧ пуктӧны, мед эськӧ биыс сетіс, биыс да шондіыс мед матынӧсь йӧзыслы, и налысь корӧны и вын, и отсӧг. А ещӧ язычникъяс. Да, язычникъяс. вот сэтшӧм, да. И вот сідзи асъя котыралысьяс олӧма войтыр, ми сійӧн ӧтлаын пукталім кӧстер асъя ӧладдьысӧ, и сэсся киӧн киӧн кутчысим да йӧктім сэтшӧм. Вот та кузя сёрнитам на. Да. Ме ещӧ кӧсъя помавны тайӧ менталитет кузя сёрнисӧ. Шуӧны вот ми, ну, кодсюрӧ, да, комиясыс оз сёрнитны комиӧн, сы вӧсна эм кутшӧмкӧ яндысьӧмлун ли мый ли, яндысьӧны, да. А якутъяслы мый яндысьны? Ми ог сёрнитӧй комиӧн, сёрнитам рочӧн, и миянӧс лыддьӧны рочӧн, шуам, да? Да. Мыйла чужӧм рожа, кыдз шуасны, миян ӧткодь. А якутъяслы кыдзи воштысян, сійӧ всё равно тӧдӧны, мый сійӧ якут, да. Сійӧ якутскӧйӧн и сёрнитӧ. Да, чужӧм серти, конечно, тыдалӧны, мый, да, мӧдпӧлӧс йӧз, сьӧд юрсиа, кузь юрсиа, синмыс, кыдз шуасны, читкыртӧма, да, синсӧ, потому что шондіыс зэв югыд, синтӧ ёрӧ, сійӧн быть лоӧ читкыртны синсӧ. Да, и оз быдӧн. Но менталитет сертиыс найӧ торъялӧны миянлысь? Да, сэтшӧм жӧ уджась йӧз, кыдз шуӧны, менам ӧти ногӧн кӧ, конечно, телевизор пыр позьӧ не шуны, но сэтшӧм чёткӧй дисциплинаыс быттьӧ абу. Да, абу. Да, абу, вот сэтшӧм. Миян кодьӧмӧсь. Да, да, миян комияс шуисны, значит, сэк кежӧ локны, локтін уже ставыс местаын, да. Но вот налӧн сэтшӧм, татшӧм, кыдз шуасны, но гӧгӧрвоана. Чорыд, абу ёна пунктуальнӧйӧсь, да? Да, но ногӧн кӧ позьӧ. Но тайӧ овлӧ мукӧд ичӧт войтыръяслӧн, татшӧм торсӧ казявлан. Да. Мый налӧн кадыс, кыдз шуасны, помтӧм. Да, налӧн кадыс помтӧм. Да. Торйӧн нин гожӧмнас, кор шоныд, и найӧс виччысьӧны шондісьыс, и дасьтысьӧны, медым эськӧ кузь тӧвсӧ бура колльӧн овны. Сійӧн босьтӧны ставсӧ. Бур. Вот тэ шуан вӧлі, чукӧртчим и йӧктім. Та ме гӧгӧрвоа, мый ті сэні йӧктанныд? Налӧн нэмӧвӧйсӧ йӧктӧм осоухай, осоухай шусьӧ, да, и вот киӧн киӧн тадзи крепыда кутӧны ӧта-мӧдсӧ, и сэтшӧм гӧгралӧм йӧктӧм, да, неуна быттьӧ, ме та висьтала, мый чотыштӧм быттьӧ, чотыштӧм ӧти кок вылас, да. Ас ногӧн сьылӧны, сьылӧны, ыджыд аттьӧ висьталӧны шондіыслы, небесаыслы, мый сетӧ олӧм, мый став бурсӧ, мед сетӧ вын миянлы, и налӧн эм сэтшӧм кытчӧ вӧвсӧ домалӧны, а вӧлыс налы тоже зэв ыджыд пай пуктысьӧ, да, потому что вӧв, но сійӧ олӧмсӧ сетӧ йӧзыслы, йӧзыслы отсалӧ, и сэтшӧм сэргӧ пуктӧма столб, и столбыс кыдзи рочӧн, комиӧн уже вунӧдін, да, сюръя. Сюръя, сюръясӧ зэв мина бачитӧмаӧсь, и сэтчӧ вӧвсӧ домалӧны. И налӧн шусьӧ сэргӧ. И вот кар кузяс мунан, и пӧшти быд учреждение дорын сулалӧ аслас сэргӧ. Да, сэргӧ сувтӧдӧмаӧсь, да. Сійӧн эм паркас тоже сэргӧ, и сэргӧ гӧгӧрыс сэсся йӧктӧмыс и мунӧ. И сьыланкывъяссӧ, уна роч сьыланкыв вуджӧдӧмаӧсь якут кыв вылӧ, и вот воскресенье олӧма йӧз йӧктӧны, вот, татшӧм. А збыль ми шуӧны, якутъяс пӧ весиг та кино снимайтӧны ас кыв вылын? На, мыйла нӧ оз снимайталӧны, да. И зэв бур театр эм, вот ме тӧдмасьлі, ветлӧдла театрӧ рытъяснас, да, и именно саха кыв вылын. Ну, первойяс видзӧдалі, мый сэтшӧм юмористическӧй, классическӧй петкӧдлӧны. Тешъяс. Тешъяс, да. Артистъясыс сэтшӧм серамбана йӧз, и интереснӧ ветлӧдлінысӧ. Но кор ме видзӧді спектакль, сэтшӧм уже серьёзнӧй, кыдз шуасны, кыдзи море бокса, войвывса саридз бокса войтырыс кынӧм пӧтшӧдӧны, кыӧны тюлень, и дзоляник пыж вылын нёльӧн пукалӧны, и тюленьсӧ кыисны, корӧ гортӧ локны, а асывнас палялісны ру. И оз тӧдны, кытчӧ мунны, а ваыс этша юан ваыс, и ӧтик морт, олӧма мортыс, юа, вернее, мореас шыбитчӧ, потому что тӧдӧ, мый ваыс оз тырмы. Вот. Ставыслы, да. Да, ставыслы оз тырмы. Вот сэтшӧм, конечно, йирмӧг босьтлӧ видзӧдӧмсӧ. Зэв серьёзнӧй сэтшӧм спектакльыс. Позьӧ шуны, мый ас кыв вылын карас, Якутскын, эм и театрыс, да? Да, театрыс эмӧсь, да. И сьылӧны, йӧктӧны, сьылӧны, йӧктӧны, да. Якут кыв юрга. Да. Вот и вот, да. И кыдзи миян республикаын тоже Дом дружбы народов, миян тоже 25 во сайын вӧчлісны там, да, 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 финн-йӧгра культура шӧринсӧ, да, первой республиканскӧй, сэсся российскӧй, а сэні именно татшӧм Дом дружбы ёртасян керкаыс эз вӧв, только вит во сайын вот восьтӧмаӧсь татшӧм ёртасян керкасӧ, кӧні тоже ыджыд удж нуӧдӧны и мукӧд кывъя войтырыскӧд. Тэ, наверно, сідз часто ветлан. Ме сідз выль вылӧ сідз и, да. Сэн менам ёртъяс, и сы вӧсна мен накӧд сэні интереснӧ овнысӧ. Ага. Ну вот менӧ ёна шензьӧдіс вот тая фотография. Сейчас ме тадзи кутыштла. А оператор кужас кӧ, тайӧ петкӧдлас. Вот медся, кыдз шуасны, шӧр газетыс, да? Да. Роч кыв вылын, правда. И роч, и якут вылын петӧ тайӧ газетъясыс. Да, и тані Прокопий Габовлы кутшӧмкӧ якутскӧй ань сетӧ, ме ог тӧд мый, кутшӧмкӧ доз. Дозъяс кумыс. Кумыс, кумыс. Да, кумыс, да. И медся главнӧй, видзӧдлы, медся водзас, да, татшӧм ыджыд фотография. И ещӧ главнӧй редактор тані комментирует тэнӧ, тэнсьыд воӧмтӧ. Ну, кыдзи сідз артмис, тэ лоин медся главнӧй мортӧн Якутскын. Тайӧ газетыс петаліс Россиялӧн лун водзвылын, июнь тӧлысьӧ, да. Ну, ме ёртасян керкаас ветлӧдла, видзӧда налысь олӧм-вылӧмсӧ, концертъяс, вот, музейяссӧ видзӧдалі, и на йылысь окота лои гижыштны. Вот как раз налӧн удж йылысь гижи, и кор муні редакцияас, как раз артмис тайӧ газет петӧмыс. Ага. Да. И сідзжӧ ме, медым, Коми муысь ведь этшаӧн, наверно, веськалӧны тайӧ шойччыны кыдзкӧ войвылӧ, да, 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 асыв вылӧ, да. Оз кӧ мӧдӧдны, оз нин мунны. Оз нин мунны, да. И сійӧн, мый ме сэн интереснӧй торсӧ аддза, гижыштала «Коми му» газетӧ, наверно, «Коми му» газет лыддьысьяс аддзылісны тайӧ материалъяс, кыдзи мый олӧны-вылӧны Якутияын войтырыс. Зэв интереснӧй местаыс эмӧсь, шуам, Ленские столбы, да, а налӧн жӧ, да, Якутия зэв ыджыд, да, а даже мирын медыджыд сэтшӧм территория, административнӧй гӧгӧрвоана, да, мый сӧмын сэні абу. И полюс холода сэн Оймяконын, да, и ставыс гӧгӧрвоана. Просто миян кадыс этша, Прокопий, сы вӧсна ме ӧні кыдзкӧ сигӧртны кӧсъя миян сёрнинымӧс. Кык кывйӧн верман шуны, мыйӧн шензьӧдіс Якутия? Медводз шензьӧдіс сійӧ, мый ёна пӧльзуйтчӧны интернетӧн. Интернетӧн. Мӧд, керкаясыс сулалӧны кок йылын. Миян вот коми вӧралысьлӧн тшамъя тай сулалӧ кок йылын. Сідзжӧ став керкаяс, ӧні строитӧны 20 этажа керкаяс, ставыс кок йылын. Ага. То что вечнӧй мерзлота вылын на быдмӧны. И, конечно, вот та культураыс налӧн аслыспӧлӧс, ёна торъялӧ комиысь, интереснӧ мен видзӧдны. Но видзӧдны. Да. И эм сэтшӧм интереснӧй местаяс, да, вот Ленские столбы, вечнӧй мерзлоталӧн музей, кӧні ставыс кынмӧма, да, мамонтыд бара жӧ сэні. Да, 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 да. И аддзылім бизонъясӧс, коркӧ важӧн мамонтъяскӧд бизонъяс ӧтлаын олӧмаӧсь Якутия местаас. И ӧні вайисны вот вит во сайын вайӧмаӧсь Канадаысь бизонъяссӧ, бизонарий, бизонъяс зэв бура олӧны и быдтысьӧны. Шуасны, Якутия зэв ыджыд, кыдз шуасны, му. Да. И уна тор на сэсь позяс аддзыны, а ме тӧда, мый тэ бара сылань косан, кыдз шуасны. Золото да алмазнӧй. Да, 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 бриллиантъяс. Гашкӧ, аддзам, мӧдысь локтігӧн кутас тані, кыдз шуасны, югъялыштны, да, да, югъялыштны кутас. Вомад да чоньвылад. Ну ладно, сійӧ миян шмонь. Вот. Ме аттьӧала, мый тэ волін миян студияӧ и бара выльтор миянлы мыйкӧ да миян телевизор видзӧдысьяслы вайин. А телевизор видзӧдысьяслы кӧсъя шуны нӧшта, мый талун миян студияын миян вӧлі важся тӧдса, кодкӧд век нимкодь паныдасьны, Прокопий Габов, историяса кандидат. Став бурсӧ.